Woo kaun eena Fräd spieren enne Medd von Angst? Nu, wie aus Menschen, jieda een von ons, aun een Punkt ooda een aundren Punkt von ons Läwen, wie woaren ons Angst spieren. Doa sent hundade Dinja, waut ons kjennen Angst moaken. Daut kaun veleicht Dinja sennen met de Famielje, met de Jesuntheit, met onse Jelt, met Schult, met Oabeit, met Onsechaheit, Menschen ons bestälen, ooda Kjrich, waut doa aunjeit. Doa sent hundade, dusende veschiedne Dinja, waut ons kjennen Angst moaken aus Menschen. Nu, de Froag es, woo haundel wie met dise Angst? Un woo kjenn wie een Fräd spieren enne Medd von de Angst, waut wie spieren doonen? Nu, wan wie bie de Angst komen doonen, wie haben werkjlich twee Entscheidungen, waut wie kjennen nämen. Wie kjennen entwäda ons loten kontrolieet woaren von dise Angst, un dan moak wie dan Entscheidungen, wan wie Angst haben, wie loten de Angst ons kontrolieren, un wie moaken dan veleicht schlajchte Entscheidungen, waut ons en jratret Jefoa stalen doonen, waut ons mea Angst brinjen doonen, waut ons mea daut Angst lot kontrolieren. Un soo, dit es een runda Krauns, waut wie bloos bosja un bosja romjoagen doonen. Wie haben eene Jefoa, wie haben eene jratre Angst un wie haben eene jratre Kontroll, waut dise Angst brinjen deit opp ons Läwen. Soo, daut es eene Entscheidunk, waut wie kjennen nämen. Wie kjennen loten, daut de Angst ons kontrolieren deit un lat ons Entscheidungen moaken fa ons. Ooda de tweede Wajch es, wie kjennen Gott vetruen. Un soo, daut sent de twee Entscheidungen, waut wie kjennen nämen. Entwäda wie kjennen loten de Angst ons kontrolieren, ooda wie kjennen Gott vetruen met de Angst, waut wie haben. Un dan Gott kaun ons een Fräd jäwen, waut nich to beschriewen, jo, waut Menschen nich kjennen vestonen. Nu, ekj jlikj daut Bilt, waut wie haben enne Bibel, un wie haben daut Bilt von Jesus Christus. Hee es em Goaden Getsemane, ver hee nom Kjriez gonen deed. Un wie seenen, Jesus haft eene Doodesangst, un hee bät rut no Gott, aus doa nich een aundra Wajch es, daut Jesus nich brukt nom Kjriez gonen. Jesus haft Angst aun dise Städ, wua hee sikj dan finjen deed. Oba de Entscheidunk, waut hee sikj moaken deed, es, daut hee woat Gott vetruen. Hee sajcht: "Oba nich mien Wellen, oba dien Wellen saul passieren." Soo, Jesus vetrut Gott. Un dan hee jeit aun dee Entscheidungen no. Un wie seenen krakjt daut aundre von Petrus. Petrus lat sikj enne Angst, dee sikj kontrolieren loten. Un wie seenen, de Soldoten komen no am. Un waut see wie? Jesus haft een Fräd, waut nich jeit to beschriewen. Hee es doa gaunz tranquilo. Oba Petrus haft eene Angst, waut am kontrolieren deit. Un hee fangt aun, Menschen to fechten met dän sien Schwieet. Un dee schnitt Mensch sien Ua auf. Un dise Medd von dise Angst. Soo, hia see wie dise twee Bilda. Jesus vetrut Gott enne Medd von de Angst un Petrus leet de Angst sikj kontrolieren. Un soo, wan wie no Gott komen doonen met ons Angst, dan kjenn wie een Fräd kjrieen, waut nich to beschriewen jeit, waut Menschen nich kjennen vestonen. Un soo, daut es, waut ekj die well Moot toospräakjen. Wan du eene Angst spieren deist, woa wie Gott vetruen met de Angst un woa wie nich loten de Angst ons Läwen kontrolieren. Wan die dit Video haft jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.